Arakan Rohingya Salvation Army torfóttu de asé ekkán official statement leikké, elan nama ariya. Toi yían óiye de beci lamba, dui sáfá ola, dui page ola ariya. Añí de asé onoráre de asé, incáallah, Rohingya zubanor mazé baiththá gorí buzái di faribálla buli kucíc goijjúm. Toi statement or mazé yían leikké de óilde, duniyair mazé zedún insánor hókolla ham gorédde dái asé, ítarálla, ar de asé fura Bormar decóttalla. Toi ebar Arakan Rohingya Salvation Army lekédde nizor zubanottú hoiyé de ineriya. Lekédde, Bismillahir Rahmanir Rahim, Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA Army, hotá hoibar mouzu, ar de asé tarík óiye de 7 tarík November 2025, ar de asé statement or nombor óiye de REF nombor ARSAPRIDST042025. Toi ebar hotá hoibar gom leikké de, hóde zibá niki Musolmanore, Islamore naforot goré de zibá niki Mog bagi buli hoi, e asé bagi, e íbare dhake de Arakan Army buli hoiyóre. Íba e de asé ehón Mondu cóoror mazé manúicore beca beci zulum gorér, bola zuri goríyore de asé, ítarar de asé fóucor mazé golar. Golaibólla beca beci mehénnot ókkol gorér. Endilla aró lekédde ki Arakan Rohingya Salvation Army ye Arakanor uttore Mondu cóor ziyán niki asé, yíanor mazé Rohingya koumore, Rohingya zator uore Mog bagi zibá niki e asé, ítara bola zuri goríyore, zulum ottasari goríyore, ferecani gorér, ar de asé ítarar fóucor mazé golaibólla kucíc gorér, beca beci zulum ókkol gorér, yíanor ferecani añára zahér gorír. Aró lekédde ki, 2025 Oktoboror 31 taríkor din óite cúru gorí zibá Mog bagi e asé, ítarar fóuc ókkol loiyóre Murung farat asé, foila sátor mazé zibá Murung community, Murung zat zibá niki asé, ítarar fara 26 cánor uore foijjonto farar mazé, 26 cán uore foijjonto farar mazé goli goli gór, ekkán ekkán góre góre Mog bagi daiba goli goli 18 bosóijja óite uor mikká, ki maiyafuain, ki morotfuain, ítarar Mog bagire basaibólla buli bola zuri goríyore de asé ki gorér, fóucor mazé ítarar fúañti gola féler. Bol estemal goríyore Mog bagiye. Endilla aró hóde zibá Mog bagi e asé, ítarar fóuc ókkol farar mazé zaiyóre de asé miting ókkol gorér. Aró endilla hóde gór sarang ókkol sek gorér. Endilla manúic ókkolore de asé bola zuri zobordosti goríyore dola gorér. Kiyólla ítarar fóucore, ítarar kuwotore de asé basaibólla buli. Buzí farótto onora. Íinore de asé deikké de uggúa manúice hoiyé de eriya, Arakan Rohingya Salvation Army re. Íinore bordac gorédde, ferecanire, Mog bagi zulumore bordac gorédde, ferecanire beci ferecanir sáte zahér gorér. Añára de asé yíanore zahér mani zani faijjí, yían hoiyóre statement or malikke. Beci zulum ottasari ókkol Mog bagiye de asé gorér, endilla de asé Mog bagi zibá niki e asé, ítara Murung, Kui, Sakma, Hindu, ziín niki aró Rohingya, iínor uore beca beci zulum ókkol gorér Arkanor mazé. Arkanor decítta, Arkanor thairánsa zibá niki Murung, Samma, Kui, Hindu, Rohingya asé, ítarar uore beca beci zulum ottasari ókkol aró gorér. Endilla de asé bola zuri zobordosti goríyore de asé, ítarar de asé Pawaroré, ítarar boloré, ítarar fóusoré basaibálla buli, ítarar fóusor mazé manúic ókkolóre bolazuri gorí golar. Iín dase aziya lamba thaim dóra dase zulúm ibá gorá roiyé Arkanor mazé Mog bagi hoóde ibáye. Iín dase, aró hoódde ki, iín dase, duniyait dase, insaniyotor dase bicí hélaf. Ze zulúm niki Mog bagiye Arkanot dase decítta ókkolor uore, Kharensa ókkolor uore ziín niki gorér, iínoré, iín dase insaniyotor dase hélaf ham ókkol gorér. Aró dahádde ki muúntu, hoóde Arkan Rohingya Salvation Armyr bolbola, taakot, solafira iínolla buliyóre dase ekkán mani muúntu giya daháiyoré, cú daháiyoré, ham iyanoré aró ki gorér? Gorér. Manúic ókkolóre bolazuri gorí dóra, farar mazé miting gorá, Mog bagir mazé zeto dóilla Arkanor mazé zat ókkol asé, iínoré dase ói yián ói yián hotá hoói Mog bagir mazé gola. Mani, motolob dahá de haré, Arkan Rohingya Salvation Armyr boloré, ítarar solafiraré, iínoré daháiyoré gorér. Iín dase gorédde iínor mazé Mog bagi ziín niki zulúm ottasari ókkol gorér, iín Arkanor mazé zeto dóilla koum asé, iínor bútore dase nattefaki, mani fitna fosad bari zagói de ham ókkol iín dase gorér. Te endilla dase dusara nombor page. Aró lekédde ki, Arkan Rohingya Salvation Army añára dase ARSA Army abar hoódde diya, dusara nombor page or mazé, Arkan Rohingya Salvation Army, añára dase ARSA, Mog bagi zibá niki asé, ibáye ziín zulúm ottasari ókkol bolazuri goríyoré, loráir mazé ítarar fúañti giya gorá ókkol gola, training diya ókkol, manúic ókkolóre bolazuri gorí gola, iínoré dase añára condemn gorír, muzammot gorír. Te endilla aró hoódde ki, Arkan Rohingya Salvation Army dase hoódde, ziín niki duniyair mazé insaniyotolla ham gorédde dai ókkol asé, community ókkol asé, toi tonzim ókkol asé, itaráre hoódde ki, tuáñra iínoré dase leila goró, iínoré dase tahkik goró, ziín Mog bagiye zulúm ottasari gorédde asé, iínoré dase fóri touror uore dase bon goró. Ar dase zeto dóilla Arkanor mazé koum ókkol asé, iínoré dase hefazot gorí faribálla buli tuáñra abas tuló. Te ar dase zalem ókkolóre dase, iín dase endilla zulúm gorédde iínoré bon goráibolla, tíya goráibolla tuáñra ki goró? Kucíc goró. Aró hoódde ki, Arkan Rohingya Salvation Army ye Arkanor mazé zeto dóilla koum ókkol asé, un beggúnoré hoódde ki, tuáñra e zalem Mog bagi ibáre dase zulúmoré, iínoré dase bon gorái faribálla buli ettefak dase ettehad óibolla kucíc goró. Aró hoódde ki, Arkanor mazé hákiki zodi, sóiyi zodi tuáñra insáf, hefazot, fitna fosad no fan, zodi soódde óti gile, Arkanot dase cántire soódde óti gile, Mog bagire hoódde ri, tuáñra endilla gorí bolazuri gorí fóujor mazé gola, manúicoré zulúm gorá, fitna fosad, ek koumor bútore ek koumor bútore fitna fosad gola diya, endilla goríyoré tuáñra honódin gorí no faribá. Sóiyi zodi insáf soódde óti gile, koume ziyán saá yíanoré gorá foribó. Ar dase ze honó koumoré dase ehtaram gorá foribó. ítararé cánti amon dase diya foribó, ítararé zulúm nogorá foribó, baade dase Arkanor hoóde insáf aibó de. Eén hoiyóre bicí lamba gorí leikké né, onoráre de sain, baiththá baiththá goríyore Rohingya zubanor mazé onoráre hoói diyé né. Toi bad baki statement inor nisottú dase aró leikké de ki Arkan Rohingya Salvation Army ye. Toi hoódde ki, zibá Mog bagi asé, ibáye Arkanor mazé zeto dhoilla koum asé, beggúnoré dase endilla zulúm ottasari ókkol becá becí gorér. Toi eén hoiyóre leikké diya. Toi aró hoódde ki, Arkanor mazé Mog bagilla bóli bicí hótara óiye. Kiyólla, zibá niki Mog bagi asé, ítara dase añárar Arkanor dase zominor mazé amon, ettehad, iínor dase insaniyotor, iínor dase bicí hótara boinné Mog bagi hoóde ibá. Añára dase aró ekbar hoódde ki, duniyait zeto dhoilla community ókkol asó, insánor hókolla ham goródde. Añára dase beggún ettefak ettehad ói, añára dase insánor hókolla abas tulí, ítaralla dase, mozlum ókkolólla dase añára abas tulí, abasoré dhoóñr gorí. Arkanor mazé zeto dhoilla koum asé, ítaralla, ítararé zulúm gorédde Mog bagi, yiánor mazé añára abas tulí, abasoré tulí dóri, abasoré dhoóñr gorí. Añára dase eén noó de ki, zalem ókkolé zulúm gorér, yiánor mazé añára hámuci ektiyar gorí, yián noó. Aiyó dase añára tamam Arkanor koum ókkolóre ar duniyar hoódde ki aiyó, añára dase Arkanor zeto dhoilla koum asé, ítarar insáfolla, masum dase zeto dhoilla koum ókkol asé, ítarar insáfolla, amonolla dase añára ítararé hefazot goríbolla añára dase ettefak ettehad ói. Yián dase Arkan Rohingya Salvation Army hoiyé de hotáre onoráre Rohingya zubanot baiththá gorí hoói diyé niya. Bad baki endilla Mongdu elakar mazé, thaimor mazé, yián to hoddinot de military hókumote dase aiyóre Mongdu Busidongoré dase pelin loi aiyóre dase mep goríyore giyé goi, nokcá gorí giyé goi. Te endilla Arkanor mazé zedún cóor dase Mog bagiye kobza goijjé de namor uore eriya. Honó to cóor, 17 wán cóoror mazé 14 wán kobza goijjé hoddin, bilkúl bokuwas, onora beggúne zano de hotá. Fottí ekkán gáñthir mazé ziín kobza goijjé de asé, iínor mazé cótkara 95 zon ki accíl, Mog koum accíl, fañs zon Borma koum accíl de. Larái óibar fúañti Borma koum ún dase mari félaiyé, ar zuún dase Mog koum accíl, Borma koum kessú dáiye ar kessú mari félaiyé. Mog koum zedún niki 95 bazan accíl, militarir mazé ún dase beggún Mog bagir ikká ói giyé goi, ebar gáñthi yián kobza ói giyé goi, éilla éilla goríyore kélai kélai añárar dase cóor gín kobza goijjé buli hoi, 14 wán cóor kobza goijjé buli hoiyóre ziín niki Mog bagir loi boi táikke, cóor iínoré dase ya endilla gorí maredde. Sóge dekíle bordac gorí nofarede, endilla rahamot sára marer militari hókumote. Endilla Punacongor mazé, Poktor mazé, Kiyoktor mazé, Mimbiyar mazé beca beci bombari gorer militari hókumote. Beci óite beci Mog bagi ókkol morer. Toi endilla Mog bagir torfóttun tulí aiccé, óde 29 tarík, 30 tarík, 31 tarík Oktoboror. Arkanot dase Rasidong, Punacong, baade dase Pokto, endilla Aikka, Kiyobru, hínor mazé militari hókumote dase beca beci óite beca beci bombari goijjé. Abar Mog bagi lekédde, moijjé de beggún pablik. Hoi lekédde eriya. Te tolla alhamdulillah, añárar Arkan Rohingya Salvation Army ye nizor right olla, fura Arkanor koumor dase cánti edde amanolla beca beci mukabela gorer. Onora tamam Rohingya zati ókkol, Arkanor zeto dilla zati ókkol asé, onora beggúne dua goriba. Ar Arkan Rohingya Salvation Army hoó de ibare ze ziyót faiyé, ammade jane male modot goriba, mor Rohingya zati ókkol, ar Arkanor dase decitto ókkol.